Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ensemble pour réussir gratuitement. Ambo bon wati na ka obefu. Ka obeniki au ka wale nyuma oda. Ambe obefu ani klifla ko de kacha ambo fambe fe. Ambo boy en fait si ça ambe ta en fait ambo boy amna bi flestan sambora ensemble pour réussir sans fait. Ensemble pour réussir payant sans fait. Ka recette blay ka blakata fo savant en privé sans fait kata do blay. Si ça manana au fana fait. Ko nu man no anga ta dondoni fen nyuma yere ni ya chama soro eske o fen nyuma ya fen nyuma be kele fla fla la ati chade don anga munyu nyon koro na munyu na nyon koro ambe be nafa o ko so ambora ni yasin nasra do na be takamani jawharatil kemali abara mancha at burdi mancha klinani dron imma ko be femina ibo soro me siga ka imma ko be femina ibo de soro ya famia alhamdulillah ibna sebe yasa ibi yasi dama ibo dama hayan folon ibo de kolojan keleni ibo de sebe sien keme saba ani shentan kasoro wal qur'anul hakim innaka lamin al mursalin fuka tase turjahuna ibo gwa kangata shen kele ni yo sebe kaba ibi allah mujib ya allah mujib ibo fana sebe sien keme saba ani shentan ani jawharatil kemali shentan ani kelen na soro tijani ale ni bitana kelen na iba sebe tan kelen ni bitana fula reba ke ibi jawharatil kemali ni sebe tan fula bon ni yere tijani akono iba sebe shentan kelen dron ka fara nashika nashini ibi mi ala ibi to ka mu bon ya shi mi ni fana chaman ko ka man ka bo mo faria ma bo mo ko ni jagbele ali wala ne ka lo mi na bi jale gbele ya ti se ka mo bo bul yoro mi na iti ko ngabudi hal ni na hayati ral ni foiti rai jabe gbele ti sana o de aka ko me do kon ko ka be dusu faria ka mo no i gbele ki ka ko ibi ke mo gbele o kama ba fo ka mi ni mai me ko mi hije bara ya allah ya mujib ni ba fe ba mi ni ba fe kana mi akon ka musa ibe kawatim ni sebe papier kanti ka ke sebende ka sidi tasabia da kuna ani bi ke kelen ke sebende ka gulo iga bundara ibe soro san ibe wurdi ndamne abu wurdi to jumele ibe ko yasa ibe ale de wurdi shen keme saba ani shetan kan kelen nani sisa ibe wal qur'anul hakim innaka lamin al mursalin ala siratil mustaqim fu ata se turjahuna na shen kelente ni klara wala ibe ya allah ya mujib ibe ale wurdi shen keme saba ani shetan ni klara ora ibe soro sanga jawharatul kemali kala shetan kele na soro be wurdi tijani arale ni bitan kele na ibe dan tan kele ni bitan fula ibe dan tan fula me ni tijani wurdi re ba wurdi shetan kele iba kete shunani da mayira shunani ni rati dafa ikan lagini ni na Allah ta'ala sonama ibo soro bi torfatu ainun awni chawka fami ko yumana kamben shen ore